dan bahan yang digunakan yaitu yang pertama handuk kecil, yang kedua hand spoon, yang ketiga antiseptik, yang keempat foam secret, yang kelima yaitu tisu kering. Setelah itu, tindakan yang pertama yaitu mencuci tangan atau menggunakan antiseptik. Selanjutnya yaitu menggunakan hand spoon agar sekret yang dikeluarkan pasien tidak menularkan tenaga medis atau perawat. Setelah itu menjelaskan kepada klien maksud dan tujuan dari prosedur serta mengidentifikasi identitas pasien. Permisi Bu, saya perawat Ina Luciana yang berjaga pada pagi hari ini. Apakah benar ini dengan Ibu Diana Retno? Ya, Sus. Untuk tempat tanggal lahir dan umur Ibu berapa ya, Bu? Umur saya 24 tahun, tanggal lahir 1 Januari 96. Baik, sesuai ya, Bu. Yaitu melakukan prosedur batu efektif. Apakah Ibu bersedia? Ya, Sus, bersedia. Selanjutnya yaitu meletakkan handuk di pangkuan pasien. Kakinya fleksi ya, Bu. Serta tisu di dada pasien. Tangannya diletakkan di dada. Prosedurnya sama ya Bu. Nanti Ibu tarik nafas dalam dari hidung, kemudian ditahan, keluarkan dari mulut, kemudian Ibu batukkan ya Bu agar sekretnya keluar. Apakah Ibu paham dengan instruksi saya? Ya, Sus. Sekarang Ibu tarik nafas perlahan. Tahan, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, tahan, keluarkan dari mulut. Sekali lagi ya Bu. Tarik nafas, tahan, keluarkan dari mulut. Sekarang batukkan. Kemudian rapikan pasien. Ini siap. Posisinya ke semula ya. Setelah itu kembalikan pasien ke posisi semula. Di sini saya bantu untuk posisi semula ya Bu. Setelah itu melepas hand spoon dan merapikan alat-alat. Serta menggunakan antiseptik. Baik. Kalau begitu saya permisi dulu ya Bu ke ruang perawat. Jika ada yang diperlukan, Ibu silakan panggil saya melalui bel di belakang ranjang ya Bu. Baik, Sus. Misi Bu.